Ia o le toe soosooina foi lenei o le tatou lesona o le faamoemoe, o le polokalame ua faapena ona avea o se avanoa e faailoa atu ai le finagalo o le Atua i lea vaiaso ma lea vaiaso. I le kuata lenei o lo o tatou soosooina pea le tusi o Faaaliga, lea ua tatou oo mai i le tusi o Faaaliga lo mataupu e 3 ma le mataupu e 4. Ae le i amataina le tatou polokalame e pei ona masani ai, avea ia lenei avanoa ou te fia faatalofa atu ai i le suafa manumalo o Iesu Keriso i so o se paaga o lenei polokalame o lo o faapena ona suesue avanoa ma maua le avanoa ia tatou te talanoa ai ia ma maimoaina lenei polokalame. Faamanuia tele le Atua i lau faafofoga ma lau maimoa mai, a o ma taumafai atu ia ma le auauna foi a le Atua e faasoa lona finagalo. Faatalofa atu i lau susuga Chris. Talofa. Ia, o le a tatou saili i le Atua i le tatalo ona amata loa lea o le tatou polokalama. Le Atua, faafetai i lenei avanoa, matou te le mafai ona tuua ia lo matou faatagisia o le agaga o lau afio. Amen. Ae matou te le i tatalaina lau afioga. Matou te tatalo faapitoa i le mafuta mai o lou agaga i se auala faapitoa lava, aemaise i latou o lo o faafogafoga ma maimoa mai. Amen. Agalelei mai le Atua, mafuta mai i lou suafa Iesu. Amene. Amen. O le tusi o Faaaliga o le mataupu e 4 ma le mataupu e 5, pe afai e i ai sou taimi paganoa, ia pe te sue foi i ai ma e liliu i ai, a o matou mafai e faasoa atu. Ae e mafai ona e faitauina lava e oe lava ia i lou mafutaga ma le Atua i se taimi paganoa. O le autu o le tatou lesona lenei, o le lesona lona 4 lenei ua tatou savalia mai, o lo o faautuina faapea, e tatau i le tamai mamoe. O le a le mea e tatau i le tamai mamoe? Ia lea o le a tatou talatalanoa i ai po o le a tonu le mea lea e tatau i le tamai mamoe. Ia lau susuga Chris, i sau saunoaga faapitoa ma sau saunoaga foi amata e faatatau i le autu, o le a le mea ua ala ai ona faaautuina faapea ia le tatou mataupu foi i mataupu lea e 4 ma le 5 o le Tusi o Faaaliga? O le tamai mamoe o le togalemu lea o le fuafuaga a le Atua mo le faaolataga o le aiga tagata i le lalolagi. E le gata foi la i le lalolagi, ia a o le lagi. Okay. So o le, o le, o le, o le autu la lea tatou te faaaogaina lea o le a tatou taumafai e faamatala. Mafuaaga e ala ai ona tatau le tamai mamoe, a, po ua tatau ia te ia le avatu i ai o le ifoga ma le tapuaiga, ia, ma le viiga e le lagi ma le lalolagi, aua o le mataupu lea o lo o fetoai ai nei le, le lalolagi. E faatatau agai i le fesili autu o le soifuaga lea ua tatou maua mai le Afioga a le Atua. O ai e tatou te auauna i ai, o ai tatou te ifo i ai, o ai tatou te atua i ai. Ia, e pei o le vaega amata la ea e mafai ona faatomua atu ai le ia sina faamatalaga puupuu i lena vaega o le tatou autu. O le vaiaso lea na tea atu nei sa talanoa ai le tulaga e faatatau i le vaaiga po o le faaaliga a le Atua i Ekalesia i lalo nei, i le atu Asia, po o Asia Minor. A lea la ua sifi mai le faaaliga lea ina ua tasopo atu loa i le mataupu e 4 ma le 5, lea ua sifi agai i le lagi i le mea o lo o i ai le nofoalii o le Atua. Ia. Se i fai sau saunoaga, e i ai se fesootaiga o le, o le, o le, o le sooga lea, po o le transition lea agai i le isi vaaiga lea. O le, o le sooga muamua taua, o le sooga foi lea na taua foi i le vaiaso lea ua tea. O feau ia e fitu, na ave faapitoa lava i Ekalesia e fitu sa i ai i le taimi o Iesu Keriso ma le ausoo. Fitu Ekalesia sa i ai uma i ina, o le Ekalesia mai Efeso, o le Ekalesia Semurana, o le Ekalesia ia foi i, i Perakamo, Tuatira, Seretaisa, Filatefe, fitu Ekalesia. O Ekalesia na, sa i ai i le taimi o Iesu. O Ekalesia foi la ia, na, na iu lava i le taimi o Iesu ma le ausoo ma le au aposetolo. A o le siiga mai la lea o le sooga lea ua aumai i i, lea na tatou taua foi i le vaiaso lea ua tea, e le gata la na faatatau i Ekalesia la ia e fitu, mo latou siomaga ma le vaitaimi sa i ai le Ekalesia la ia e fitu, ae faatatau foi feau ia e fitu i le faaauauina o le tala faasolopito o le Ekalesia lautele lea na taua e tatou le Ekalesia Kerisiano atoa, mai le taimi o Iesu seia oo mai le taimi lenei. So lea la ua sosoo le ia le a foi le avega o le feau, lea la a sauni ia, ia, ia Iesu e matua tatala mai le, a, Amen. ia le, ia, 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 ia faaaliga uma, o valoaga uma, ina ia aua ne i ai se isi e toe fesiligia lona mafaufau po o ai le Atua. Aua foi o le mea lea la iloa ai le Atua la aga, la aga okooko maiga le, le faasologa maiga ma le faataotoga o le tala faasolopito o le Ekalesia lea la amata mai i i le taimi la lea na amata ai loa le Ekalesia i Efeso, se i tau mai ai i ona po nei, lea o le a ui ai le Ekalesia i tiga e tutusa lelei ma tiga ia na ui ai Iesu. So lea la ua sii i le lagi le, ia le faaaliga, le vaaiga, a, ina ia faaali mai ai la ia ia Ioane, mea pei ona taua i le, i le tusi lea fuaiupu e 4, a, fai mai le Tusi Paia, sau i luga nei, a, so ua faaali atu ia te oe mea o le a tutupu, a, amuli. Amuli la lea faasino i luma. A o lea la a tea i tua ia, ia le vaitaimi o le, o le, o le a foi o le, o le vaitaimi ma le siomaga o Ekalesia e fitu na, na amata mai ai, a lea la a tatala i le tala faasolopito, ona faaaoga loa lea o Ekalesia ia e fitu ia la, la, la tatou suesue i ai, a, e fai ma, ma ata faatusa. O le vaitaimi ma siomaga, o le tala faasolopito umi lava o le Ekalesia lea e faitau, ua 2000 nei tausaga o faitau. A. So, tatou iloa loa lea le, a foi le, le taua o le sooga lea la aumai nei. A, lea la ua ave ai tatou i le lagi ina ia amata mai ai ia le faasoasoa maiga e le Atua e ala ia Iesu Keriso. Ana feau faapitoa ia mo ona tagata ia o lo o, o lo, o lo o faasagasaga i ai ana fuafuaga o le faaolataga, e i ai tatou. Amen. E le tele ni vaaiga faapea i Tusi Paia o le vaaiga lea o le nofoalii o le Atua. A, Ia. Te iloa tatou te maua tusi o Isaia, a, i le feiloaiga foi lea a le Atua ina ua faaali mai e le Atua le, le mea o lo o afio ai le Atua. Tusi foi Esekielu mataupu muamua lea e taua mai i. Ia ma le tusi la lea a Ioane, lea e vaaia la le nofoalii o le Atua. A, e taua aua e, o lea na ta talanoa i le vaiaso lea, o, o tuugalamepa e fitu, o totonu o le malumalu. Ia. Ia, o le a la le isi mea lea i totonu o le malumalu e le nofoalii o le Atua? O totonu o le potu paia. Foliga mai o lea ua sifi atu ai i ina, sifi sao ai Ioane e faamatamata i le mea o lo o i ai le, o lo o afio ai le Atua ma lona nofoalii mamalu. Se i, se i fai sau saunoaga, lea ua tai totonu nei o le, o le nofoalii mamalu o le Atua. Ah. Ia. I, i mataupu la le fa, mataupu e fa. Ae ta te le i oo atu mataupu e lima. Se i saunoa i le mataupu e fa, o le a se taua i ngā mo... Le isi lea sootaga taua, a, lea ua taua mai i mataupu e fa, a, o lea ua faataatia mai ai e le Atua ia le, le ata o le fuafuaga atoa o le faaolataga. Ia tatou nei ua, ua, ua loa po ua umi ona tatou suesueina le tusi o Faaaliga. Ma tatou i ai i totonu o le lio lea e, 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 e talitonu ma aoaoina valoaga o le Tusi Paia. A, ua tatou faaigoaina le fuafuaga atoa o le faaolataga o le finauga tele, po o le taua tele. Lea la ua ave tatou e, e Iesu i totonu o le, tusa o lea ua ave sao lava tatou e Iesu i totonu o le laumua o le Malo o le Atua. Aua o le isi lea mea sa tele na feteenai ai aoaoga a Iesu a o femaliuai i le lalolagi, a, lea e faamaumauina i le, i le Feagaiga Fou, a. O le mau a Iesu, o ia e sau mai le lagi. O, o, o le Atua o lona Tama, a, e sau ia mai le lagi e le o ia o se, e, e, e le faalelalolagi ia, a. Ia e tetee tagata. Ne i gosia ai e, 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 e aemaise ai tagata Iutaia. Absolutely, a. Fai mai Ioane na sau foi o ia i lona nuu. Ae e le taliaina o ia, a, teena o ia. So o le mau lea, lea e oo mai lava i le aso, o lea e tetee lava i ai, a, le aiga tagata. I ana tapuaiga la ia, a. Lea la e ala ai ona taua tele, aua o le mea lea na ala ai ona sau Iesu, a, ina ia sau Iesu e faaali mai le tama pei ona fesili lau soo, a, se faaali mai le tama, mai Iesu, oh, kuai leva ona tatou faatasi. Ia, ae kou te le iloa, kou te le iloa ea, o au i totonu o le tama, o le tama o i totonu ia te au. A, so o upu ia o la e faasino i ai aoga a Iesu. A lea la ua, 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 ua uma le, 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 ia tiga o Iesu, a, ma ona puapuaga, ua toe tu mai, ua afio nei i le lagi. O lea ua mavae nai tausaga ia pe 60 aua o le vaitaimi lena lea tatou te tautala i ai, ua toe tu Iesu i le 31, a, afio i le lagi. A o le TA la laka i le 100, a, pe a ma le 60 tausaga e toe faaali mai loa Iesu i le ausoo. E faaali mai ua toe tasi lava le soo la e totoe. Toe o Ioane, a, a ua uma uma lava le ausoo ona o aua e pei ona upu a Iesu na fai ia Iakopo ma, ma ai foi ma, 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 ma Ioane, a. Te lua mafai ai ona lua inu le ipu ou te inu ai. A, ia pe baptiso foi le baptisoga, ae fai mai le vaega, ioe, ia fai Iesu, ioe, e te lua inu lava i le ipu lenei, ma papatisoina, so lea la la amata na oo atu le ekalesia i le, i le, aua o le amataga lea o le oti faamaturo o le ausoo lea ua latou ua latou inu faatasi ai ma Iesu i ona tiga ma ona faigata. A lea la ua ave tatou e Iesu, tatala mai loa e Iesu le, ia le a foi le toega o le fuafuaga a le Atua mo le faaolataga ma faaali mai ai le moni ma le faamaoni o ana aoaoga sa aoao ai a o i le femaliuai i le lalolagi, ma taunuu ai le upu a Iesu na fai i le ausoo, a oo i lea aso, ona outou iloa laia, o au lava lea, ua la outou vaai ai. So o lea la ua faaali mai nei le tusa o le mea taua la lea i i, i le faaali mai e Iesu o le, o le a foi o le nofoalii o le, o le Atua i le lagi, ua faataatia mai ai e Iesu le tusa o le laumua lea o le Malo o le Atua lea ua faaali mai e le Atua. O i na amata ai le finauga tele lea. O i na amata ai le, le a foi le, le taua tele. Totonu o le nofoalii o le Atua. Lea la a tatou tilotilo atili i ai i le auauai mai e Ioane o le faaaliga lea, i le maoae o le auala e faaali mai ai e le Atua ia mea uma ia. Aua o le isi lea mea ua le talitonu i ai le tele o tagata i nei ona po ua tau le talitonu ia tagata e i ai se tiapolo. Sao lelei. A o lo o ola ma malosi le tiapolo. Active lava le tiapolo. Ma o lona iloa ma lona, ma lona atamai i le Afioga a le Atua ma fuafuaga a le Atua e le fesiligiaina. A o le tagata lea e a foi e gafa ma le, ma le a foi ma le faaaliga o le, o le fuafuaga a le Atua mo le faaolataga, ua matua, matua eeva lava tatou i le faiga a le tiapolo, i le faaseseina o lo tatou mafaufau ma le tatou malamalama i fuafuaga ia. So o lea la e faaali mai ia Iesu ia i tatou, le toe faamautinoaga o lana folafolaga pei ona ave i le ausoo, ou te ia te outou seia oo i le gataaga o le lalolagi. A o le fesili la lea ua aumai i e Iesu i le faaaliga lea o le nofoalii lea e faaali mai i le mataupu e fa, o le fesili autu lava lea na pau mai ai le tiapolo mai le lagi. O ai e pule? Le Atua e pule. Amen. So o le fesili ogoogo lena lea e faasagasaga uma i ai fuafuaga o le faaolataga, leaga o le tuuaiga lena a le tiapolo. E le tatau ona ave le pule i le Atua, ona e le manaomia le Atua e amiotonu ai le tagata po o le agelu. A lea la e faaali mai e le Atua i i i le faaaliga lea o le nofoalii i le lagi, le matua sese lava o le aoaoga la ea, ma le tatau ona malamalama ma manino i tatou i le mea o lo o taoto ai ma taatia ai le pule. O le Atua ia e pule. So o le mea o le, o le, o le vaega la na e sau ai ma le vaega foi lea faatatau agai i le ifoga. O le tapuaiga. Tapuaiga. Ia le, O le, po, po o le ifo po o le tapuaiga. O le, o le tulaga la lea, aua lea la ua matala mai nei le faaaliga lea, o le faaaliga atoa lava e foliga mai o lo o faamatala mai le ituaiga tapuaiga o lo o faia i le lagi, ma le mafuaaga po o le faavae o le tapuaiga. Ia lea la ua e saunoa i le isi vaega lea, ona o le Atua e pule. E i ai se isi faavae mautu mo tapuaiga e tatau ona tapuai ai i le Atua, o lo o faailoa mai i le mataupu e fa. I le, o le, o le faaiuga o le mataupu e fa, o na e taoaofa'i ai ma tuufaatasi ai uma e leo o vaega eseese ia e taua i totonu aua e a foi i le vaevaeina lena o le a foi o le o le o le a foi o le ifoga lea e tu mai i lea e a foi e faaali mai ai i o le o le a foi o le o le siosiomaga o le o le a foi o le nofoalii e faaali mai le nofoalii o le Atua ia ma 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 le o lo o nofo ai i luga o le o le nofoalii. Ia ona faaali mai loa lea o ona siomaga na e siosio foi le nofoalii e nofoalii e 24. Na oo loa foi o toeaiina e toa 20 ma le toafa o tietie i ia nofoalii. Ua oofu i ofu sisina. Ua i o latou ulu foi o pale auro. A, le isi na vasega o le, o le, o le, o le ifoga lea ma le tapuaiga lea le mataupu e fa. A, ia, ona sosoo mai lea ma le, ma le isi vaega i ai. A, so o lea ua... Mea ola e fa. Ioe, o mea, mea ola ia e fa. Lea ua amata ona faamatalatala mai i ia, a, ia le, le uiga taua o le ifoga lea. A, lea e tau mai i pei foi la o le vaega lea na uma nei ona ta faitauina, a, o nofoalii e 24. O le, o le a le uiga, e i ai se uiga, aua o lea tatou te talanoa lava i le siosiomaga, siosiomaga o valoaga. Ia. E i ai se uiga faavaloaga o le toeaina 24 lea i le... E i ai ia faamatalaga o lo o faaaogaina e, e, e le Tusi Paia, a, e faamatalatala ai. O le isi, o le isi vaega muamua e, e tele na tau i ai ia le malamalamaaga o le tele o tagata o, o 12 e lua. A, o le 12 o le fanauga a Israel po o ituaiga o le fanauga a Israel mai le feagaiga tuai. Ia, ma soo e toa-12 o le au aposetolo i le feagaiga fou. Le amataina o le Ekalesia. Ia, ona maua ai lea o le 24. O le isi 24 lea i e pei ona taua foi i isi, isi foi ia Tulafono faasuesue o le tusi, o le tusi lea o valoaga, a, lea e faapea mai ina ia malamalama le ia tusi o le valoaga, e tatau ona maua ona faatatauga ma ona faavae mai o le feagaiga tuai. Ia, lea la e i ai foi la le faatatauga lea o le 24, e faatatau agai i le vaevaega o ositaulaga e 24. E 24 vaega na vaevae i ai le fanauga a Isaraelu, a, o, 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 o galuega faaositaulaga sa gafa ma le nuu o Isaraelu i le tausaga atoa, a, e faasolo mai ai ia, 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 ia vasega ia o, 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 foi, o ositaulaga mai lea ituaiga, ma lea ituaiga, ma lea ituaiga o le fanauga. So, so le isi lena vaega lea faatau i le 24 lea. A le 24 la lea, lea e vaai nei e Ioane, a, o le 24 lena e le i taua muamua lava la i le Tusi Paia le 24 lea. O le faafatua taua lea o le 24 lea, ae e tau tonu mai lava i le taimi ua faaali mai ai e Iesu le, le laumua o le, o le Malo o le Atua i le lagi, a, nofoalii o le Tama. Ia, ma le siomaga la lea e i ai, a, o lo o lio e le, e, e, a foi, e, e nofoa e 24 o lo o i ai toeaiina ia. O le, e i ai la le, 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 a foi, le aoga lea i le Tusi Paia e, e ala ai ona tau Iesu, lea foi e tau ai Iesu i le, i le mataupu muamua, a, mataupu muamua o le, o le, e faaali mai e Ioane i le mataupu muamua ma, ma le fuaiupu e 5, mai, mai a Iesu Keriso foi. O le faatatau lea agai i feau e fitu i Ekalesia, a, o, o le molimau faamaoni, o le ulumatua o e ua oti, oti. A, ma le pule o tupu o le lalolagi. A. So, o i ina lea e, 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 e mafai ona fafau mai ai ma amata mai ai le aoga a le Tusi Paia e faasino lea agai i uluai fua o le talalelei i le toe tu o Iesu, na toe tu mai ai Iesu, lea la e faamatala mai ia tatou i le Mataio na e, a, faamatala mai ai e Mataio ia tatou, le toe tu o Iesu, na toe, faa, na toe tutū mai ai ma, ma isi au faatuatua sa, sa i tuugamau. Na o faatasi ma Iesu i le taimi na afio ai Iesu i le lagi. A. So o le isi la lea faatatauga o le 24 e mafai ona tatou tilotilo i ai. A. O uluai fua. O le toe tutū. Ioe, e, e taua la le vaega la ea, ona i ina le isi vaega taua lea e faaali mai ai e Iesu le pule, le tali o le fesili, o ai e pule? E pule le Atua. E ala ona pule le Atua ona e amiotonu le Atua. E ala ona amiotonu le Atua leaga e amiotonu lana faamasinoga. So afai la ua, ua foi ua, ua i ai le, le, le pule a le Atua e toe e faatutū mai ia ni, ia ni tagata faapitoa i le taimi na toe tū mai ai Iesu, o le faaaliga lea o le pule a le Atua. Mm. Lea la ua i ai le, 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 le siomaga la lea tatou tilotilo atu ai, a, 24 nofoa o lo o siomia, ia ae fai mai e oofu i ofu sisina. O le ofu sisina la ea o le faatusa ea po o le gagana faatusa la ea o tusi faavaloaga e faasino agai i le, i, i, i le, i le tagata ua faaolaina, e faaofu i le amiotonu o Keriso. E le o sou amiotonu, a o le amiotonu o Keriso, a o le isi lea vaega taua o aoaoga fetineiai lea e i ai ona po nei e ala ai ona taua le faataotoga o le suesuega o le tusi o faaaliga, ina ia oo atu i le taimi e tatou te tau atu ai i isi aoaoga ogoogo o le tusi o faaaliga i le toatele o e le i faalogo muamua i ai po o le a po ua leva foi ona faalogo i ai ae latou te le i malamalama lelei i ai, ona tatou iloa lea o le taua o le amiotonu o Keriso. E ofu ai le tagata ua faaolaina, ona e leai se avanoa o tatou mo le faaolataga. Ia, o le isi siomaga lena e tau mai i ina i le, i le ta vaega lea e fa, o le a foi, o meaola e fa. Meaola e fa. A, meaola e fa e faamatala mai ai ia, ia, ia foi ia, ia meaola o la e siomia le, ia manu. le, le, le nofoalii patino lava o le Atua. A, Ia. Ia, o le, o le meaola muamua na e tau mai pei o le leona. I. O le meaola lona lua na e tau mai pei o le povi taanoa. Povi taanoa. Ia, o le meaola lona tolu na e foliga i le tagata. Tagata, ona mata. Ia, ma le, ma le meaola lona fa e pei o le aeto, a, o lo o lele. Ia, a o latou, ia, a o meaola la ia fai mai e tumu i mata. A. Ia, e ono apaau. O le faaaliga lea o le sila, o le silafaga ati ma le silafia aoao o lo o i le Atua, o mea uma aua e leai se mea e lilo i le silafaga a le Atua. A, o i la i totonu o le nofoalii lea, e toe faamanatu mai ai e tatou, o i foi na pau mai ai le Tiapolo. Tiapolo. A, e le se mea taumateina foi pe a tatou suesue atili ae o le puupuu o le taimi aua e le o se tatou mataupu le taumafai e faamatala le tiapolo. A, a o le faaaliga, Ae o i ina na paʻū mai ai le tiapolo. Aua o le isi lea igoa la e faamatala mai i le tusi o Esikielu. Sa kūkū i ngā kama i au ka whai ngā ai. Ngā tonu. Mea kongu ana ngā. A. Ia. Ae, ae, ae faafetai, e le, e le o i ai ia ma se ata o tuu mai le tiapolo i i, a o tatou iloa ai ua, ua final le tiapolo e le ko i ai sona magoa i le lagi. Ioe. Ae, ae o le mea mataina la i lau susuga Chris, lea ua uma nei la vaega ia, o le a, o le a se mafuaaga e ala ai ona tapuai? O lea na e saunoa i faaiuga, tauaofaiga. Ia, i le ngai lalo o le faaiuga. Aua o le o vaega ia o le o le siomaga lea na ta ta taumafai e faamatala atu. A, a o le faaiuga lea fai mai, le alii e, e tatau lava oe ina ia tuu atu ia te oe le viiga. Fuaiupu 11 lea ua tai ai. Ioe, i le mataupu na e fa. A, ia, ma le faaneeneega, ma le mana. Auā na e faia mea uma lava, ona o lou finagalo foi e i ai i latou ma ua faia. So, o le upu e tasi e faamatala ai uma lava le mafuaaga lea, o le galuega o le foafoaga. Foafoaga. Amen. Le galuega faapitoa o le foafoaga lea na fai e le Atua, aua o le faapitoa ia o le faiga e le Atua o le galuega o le foafoaga. E le o le foafoaga na o le lalolagi, a o le foafoaga o le lagi ma le lalolagi. Lea ala ai na e vaai foi i le faasinotusi o le tatou Tusi Paia pe a, pe a e tilotilo i le mau lena, e ave sao lava oe i le Kenese muamua, muamua, e tau mai ai. A o le taofaiga la ea o le mafuaaga e ala ai na ifo. Ma tapuai le Atua. Ma tapuai mea uma o lo o i ai le ola i le Atua, ona o le Atua na na faia mea uma i le lagi ma le lalolagi. So o se tagata ola e tatau ona taua ia te ia le tapuaiga. A. Yes. Ua lea foi la e le gata ua ta vaavaai nei la i isi vaega ia, a o le, o le, o le, o le, o le faagaoioiga o le tapuaiga lea ou te vaai ai, e, e, e ifo i le ao atoa ma le po. O kākou na o sapaki ai ia ma nai taimi foi ia ua e tau faalogo ua ua e mamao ma le Atua ua faatupu nai faafitauli ona faailoa loa lea o le Atua. Sao lelei. A o le lagi, a, ao atoa ma le po, o le a sau, e i ai sau saunoaga faapitoa e lui ai tatou i le, le agaga tapuai? Ioe, o i ina lea e faaali mai ai e le Atua ia tatou le, le mea o le faakaukemu o le tatou tapuai i le Atua, a, tatou ifoga i le Atua. Lea e fai mai ai le upu a, a le Afioga a le Atua i le Isaia, a, o le nuu lenei e faalakalaka mai ai i o latou laugutu. E iloa lelei e le Atua loto, a. Ae le, le i taitai, e le iloa e le nuu lea ona ifo mai ia te au. A, e faapena tatou. A, o le ata lea e tau mai ai ia tatou le tuaiga, le tuaiga fuafuaga o le finagalo o le Atua na fai ai e le Atua le tagata. E le i faia e le Atua le tagata ina ia, ina ia ona faia ai ni mea faatauvaa. A, ni mea le aoga, le gaogaosa o mea ia ua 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 alu i ai le malosi ona ua faaseseina tatou e le agasala. Ae na fai tatou e le Atua ina ia tatou mau faatasi ma Ia. A, mau faatasi lona uiga tatou te ola faatasi ma le Atua, ona o le Atua o lo o i ai uma le ola uma. A, so e leai se mea, e leai se mea o i le lalolagi o, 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 o mea o tatou vaai ai ma tatou molimauina, ua, e, e mafai ona, ona ona ia faamatalaina le silisili ese o le, o le, o le, o le moomooga ma le finagalo o le Atua seia vagana ai Etena i le taimi ae le i agasala le tagata. A, lea tatou te moomoo toe fia ave i ai tatou i le Atua e pei o le ata lea o Etena toe faafouina lea ua tatou vaai nei i le nofoalii o le Atua. A, ao ma le po. Ao ma le po. Mafutaga a le Atua ma le tagata. Ina ia faatino le finagalo o le Atua. O le a le finagalo o le Atua? Faatumau le ola, tului, le ola e faavavau i ona, i ona pito uma o lona, o lona atu laulau, a, e aunoa ma le feto'i. A, leai se, leai sina tamai, leai sina tamai sese foi la i totonu o le Malo o le Atua. O le Malo o le Atua o le matua maopoopo. O le matua atoatoa. Tulaga lelei mea uma. Lona matagofie, lona paia, lona mamalu, a o le ifoga i le Atua e fai ai, a, ina ia faapena ona tumau le viiga i le Atua i le manuia o i latou uma e ola ma tumau ai i totonu o le Malo o le Atua. O le so e le i taitai oo i ai o tatou, o le tatou malamalama. E faamata, e faamata e le o se, e le o se mea le tatau ona lui ai tatou uma lava, oe ma au foi, a, Ia. i le tulaga o le tatou soifuaga i aso faisoo. Ia. Faamata i le faamatalaga a le Aposetolo foi lea i le Korinito le mataupu e 2 fuaiupu e 30, 31, pe tou te ai, pe tou te inu, e tou faia mea uma lava e viia ai le Atua. Faamata ai le o le olaga lena e tatau ona tatou ola ai aso faisoo. So o se mea tatou te faia i taimi uma ma itula uma ia, ia viia ai le Atua. Amen. Ioe, a o le tulaga la lena, a, e le mafai ona tatou oo i le tulaga la ea, pe afai e tatou te le faatuatuaina, ma tatou taliaina, ma tatou talitonuina le silisili ese o le Atua, ma le moni ma le faamaoni o ana afioga. Folafolaga a le Atua. Lea na te tau, lea na te fesootai mai ia tatou ma ona faailoa mai ia tatou mea uma, lea e tau e tatou i ona po nei, mai lava i le amataga e oo mai i le aso, o valoaga. O le silafia, o le silafaga a le Atua na te muaʻi faaali mai ai mea ae le i oo mai, ina ia aua ne i taitaiseina i tatou a, e mea faasese a le tiapolo. A. I le mataupu e 5, o le a le tulaga, aua o lea la, o vaega uma ia e lua o lea lava i le Nofoalii, a, ae foliga mai i le tusi o Ioane e ese mai lava mai le tusi o, i faaaliga ia na ave ia, ia Esekielu ma, ma Isaia. E le i i ai le vaaiga lea la ta talanoa loa i le vaega nei, a, i le mataupu e 5. O ai le faaautu i le mataupu e 5? O le mataupu la lea e 5, a, e faapitoa agai i feau ia a le Atua lea la aumai nei i le Ekalesia. A, faapitoa e ave i le Ekalesia. O le, o le ioe mata lea o le Atua. A, o lana Ekalesia. E totogalemu foi la, a, le ifoga ma le faamatalaina o le, o le, o le mataupu lea e 5, a, i le tamai mamoe na fasia. A, le tamai mamoe na fasia. E, e le taua le tamai mamoe na fasia i le, i le, i le mataupu e 4. Ona o i ina la e, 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 na, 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 na tuu faapitoa mo le, mo le, mo le, mo le faasinoga i le, i le mana foafoa o le Atua ma le aoao o lana pule. A, e ala ai ona i ai lana pule aoao. A, lea foi e, e i totonu o, o le aoaoga lea e faatatau agai i le, i le Sapati lea e tatou te fetineiai ai foi. A, ae ua tatou iloa nei ma tatou mautinoa, e matua manino lava ma malamalama le lalolagi e faatatau i le tonu ma le amiotonu o le a foi o le faasinoina e le Atua o le o lona Sapati, a, i lona malologa i le aso fitu o le vaiaso, ona leaga o le, o le, o le, o le finagalo o le Atua e le nenefu e manino. A, so e le o toe i ai ni tatou finauga e faatatau i na mea. A, ae o le mataupu la e fa lea e faasino tonu lava agai i le mana fuafua ma le pule aoao a le Atua i le lagi ma le lalolagi lea tatou te lea tatou te aoaoina. A, o le mafuaaga lena e ala ai ona tatou ifo i le Atua. A, a o le mataupu la e 5, a, ua tuu faapitoa lava, a, ina ia faa faaeaina ai le le totogalemu o le o le o le o le o le a foi o le fuafuaga lea o le faaolataga e o faatasi ma le foafoaga o le faaolaina o le tagata agasala, a, aua e leai se isi e mafai ona na, na te mafaia ona ia toe faaola le tagata mai le malaia o le agasala, se i vagana ai o le Atua o lo o i ai le, le mana foafoa. Lea na ona faia mea i le amataga, na te toe mafai ona ia toe foafoaina mea uma, ina ia mafai ona toe faafouina mea uma. A, lea la e faapitoa ai ia Iesu le, a, ia lea foi le, i tamai mamoe, lea la e faasino sao ai le tatou mataupu lea e 5, e tau o le, o le tamai mamoe ua fasia. A, lea o le mafuaaga lena o le, o le a foi o le, o le ifoga lea ma le tapuaiga lea e, e i le mataupu e 5. A, ae amata la i le a foi i le, i le, i le faaaliga e, e faailoa mai ai ia, ia i tatou le, ia lea foi le, le vaaiga lea na atu atu vale ai ia, Ia Ioane. Ia Ioane, a. Ia, e pei ona tatau ai ona atu atu vale Ioane, e tatau foi ona atu atu vale tatou ma tatou popole aua e, o tatou, o tatou ia o tagata ua malaia. A, tatou e, na o tatou lava tagata ua, e mafai ona ave ai le upu la ea po o le faaupuga la ea, o tatou o tagata malaia. O foafoaga uma a le Atua i le lagi ma le lalolagi, e ese ai le tiapolo ma ana au o tatou iloa ua ua uma lo latou faamasinoga. A o tatou la ia tagata, le aiga tagata, o tatou na e ave sao ai le upu la ea, o leaga ua leai so tatou faamoemoe. A o i la lea e faapitoa ai lava ona faaali mai e, e, e Iesu ia tatou, a, ia le, le finagalo o le Tama, lea na tuu atu ia te ia, a, lea la o lo o faaali mai. E toe faaali mai lava la ia siomaga ia e tasi nai mataupu e fa. O nofoalii e 24, o manu e fa, ia, ae faaopoopo mai ai lea ma, a, ma, ma le vaega o agelu uma. Ma le fuafuaga atoa a le Atua. Ma le fuafuaga uma, le lagi, le lalolagi, sami, punavai, ma mea uma o lo o i ai. O lo o latou alaga ma, ma latou fai mai i le fuaiupu 14, ona fai atu lea o mea ola e fa. Amene. A, ioe, a o le, a, a, a o le faauuga lena lea e faaiu mai i le mataupu 13 fai mai na ou faalogo foi i mea uma na faia oe i le lagi, ma le lalolagi, ma lalo ifo, ma lalo ifo o le lalolagi, ma mea foi o i le sami, atoa ma mea uma o i ai i ia mea, o lo o faapea atu, Ia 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 te ia o le tietie le nofoalii, atoa ma le tamai mamoe, le faamanu, ma le faaneeneega, ma le viiga, ma le malosi e faavavau faavavau. Faavavau lava. Ona fai atu lea o mea ola e fa. Amene. Amene. Ona faapaū lea o Faapaū lea o toeaiina e toa-20 ma le toafa ma ifo atu i le soifua. E faavavau faavavau lava. O i lea ua fusi faatasi ai le lagi ma le lalolagi. O mea ola e fa, o sui ia o le o au o le lagi. Au o le lagi. Agelu uma ma i latou lea e faatatau i ai upu a le aposetolo i Efeso na mataupu muamua, o nofoalii ma alii ma faipule ma alii sili, i le lagi ma le lalolagi, o latou uma lava na, lea e faasino i ai le ia mea ola ia e fa. A o toeaiina 24, suiga o le aiga tagata. Lea ua tuufaatasi e le Atua e ala i le togiola na faia e Iesu i lona soifua paia. A lea la la amata ona aumai, a lea la la aofia ai, la aofia ai ma le Ekalesia a le Atua, aua o le mea taua lena lea tatou te tilotilo atu ai i luma. O le tiga ma le puapuaga o Iesu na faatauina ai tatou i le toto o le tamai mamoe lea e tau i le mataupu lea e 5, o le o le tiga ma faigata lena o lea o le a tofo i ai le Ekalesia, leaga o le Ekalesia o le tino o Keriso. Keriso la lea na maliu, a o lona oti ma lona, ma lona puapuagatia ma lona tiga lea na ui ai, lea o le a ui ai le Ekalesia. Ona tasi ai loa lea o, o tatou ma le, ma le tamai mamoe na fasia. Taua ia o le vaega la ea. Leaga o lea la o le talafaasolopito atoa lava la o le Ekalesia Kerisiano mai le taimi o Iesu. E oo mai i le taimi nei lea la a tatou oo atu i ai i le lumanai lea i le faaiuga o le, o le talafaasolopito o le Ekalesia Laotekeia pe a tatou oo i ai. O le iuga lea o le, o le a foi o le, o le fanau a le Atua e, e a foi e maligi lo latou toto e pei ona maligi le toto o Iesu Keriso e fai ai le latou molimau iā Iesu Keriso. Ua faaiu talisona Chris, Yeah. ae e i ai se vaega taua, aua o lea e pei e foliga mai o lea e faatomua atu i i ia le tulaga o le o faailoga e fitu. O faamau faailoga e fitu. E i ai se vaega e te fia paia e faamaea ai ta faasoa lenei, ia, ona tuu atu ai lea e faauma i le vaiaso lea i faamau faailoga e fitu. Ia, o le vaega taua masalo e sili na fetaui mo le faaumaga o le tatou lesona lenei, o le vaega lena lea e taua o le faatauaina o le Pentekoso. Ona o i lea na foi na faatino mai ai e pei ona tau mai e le foi e le tatou e le tatou mau lea na tatou faitau ai i mataupu e 6, fuaiupu e 6 ma le 7 o le mataupu e 5. Na au loa foi, faauta, ua tu mai i le va o le Nofoalii ma mea ola e fa, e i ona tua foi le au toeaina, o le tamai mamoe e peiseai na fasia, e fitu ona nifo, ma ona mata e fitu, o agaga ia e toafitu o le Atua, ua auina atu i le lalolagi uma. O le taua la lea o le Pentekoso. Aua o i lea e i ai le aoaoga lea e foi e foi e tatau ona tatou faamanatu mai e le Atua ia tatou. O le isi lea faailoga o le Ekalesia a le Atua e iloa ai le Ekalesia moni a le Atua, la e maua ia latou le mau ia Iesu Keriso. O le Agaga Paia la, o le mau lena ia Iesu Keriso lea na aumai, lea e i ai lana Ekalesia, o valoaga, lea e ave i ana perofeta. Lea e fai mai ai le tatou mau lea, o agaga ia e toafitu o le Atua, ua auina atu i le lalolagi uma, lea ua tatou i ai nei. So o le taua o le Pentekoso, ona e faamautinoa ai e Iesu le tino lea e tautala faapitoa i ai, o le au kerisiano. O le au kerisiano, pei ona taua foi i le ta lesona o le vaiaso ua tea, o le au kerisiano, mai lava i le taimi o Iesu oo mai i le aso, lea ua vaeluaina i vaega e lua. Tasi le itu o le Ekalesia Kerisiano ua Katoliko Roma, a o le isi vaega o le Ekalesia Kerisiano, o le au Porotesano. O i tatou na faapitoa lava lea e aumai ai e le Atua le feau lea o le tusi o Faaaliga mulimuli. Leaga o tatou na o lea o le a i totonu o le, o le, o le, o le, a foi, o le, o le aasa ma le vevela o le faaumaga o le fuafuaga o le faaolataga ia tatou, ia tatou mautinoa. Tatou na lea e faasino i ai le aso o le Pentekoso. Aua o i ina na amata mai ai le, a, le, le, le galuega a le Agaga Paia lea o lo o, o lo o taitaiina nei le Ekalesia. Lea e faasino agai i le taimi lea o le, o le ifoga lea i totonu o le mataupu lea e lima. O le taimi lava na afio ai Iesu i le lagi. A, na faailogaina le afio o Iesu i le lagi i le liligi mai o le, o le Agaga Paia i luga o le uluai Ekalesia. A, e liligi mai foi lona Agaga Paia lea e tasi i le Ekalesia mulimuli. Ekalesia mulimuli. So, e taua tele le taimi o le Pentekoso mo le, mo le, mo le tatou suesuega la lea, e faatatau agai i le ifoga. o le a tatala atili isi tatou lesona o lo o lumanai. Amen. Ia, o e faafofoga mai ia paaga foi o le tatou polokalame, ia, naunau lava ina ia faaumiumi tatou faasoa, ia peitai e le faatagaina i le taimi, ai le taimi nei, ia, faamoemoe sa e maua se faamanuiaga i le faasoa, e ala i nei mataupu taua lava o le Tusi o Faaaliga, ia, e a limataitaiina ai foi tatou ma tapena ai tatou, e le gata i le soifuaga auauna ma le tauaogaina mo le Atua, ae faapea le tapenaina o lou tagata i le lagi ma le manuia e faavavau e saunia e le Atua. Toe suesue le au Tusi Paia. O le vaiaso o le a sau nei, o le a sopo atu le tatou suesuega i le mataupu e 6 ma le mataupu e 7, ia ma faasolo atu ai lava. Ae a e suesue ma e faitau i ai, ona faigofie lea ona e manino foi i le tatou faasoa i le vaiaso fou. Ae mo le taimi nei, faamanuia tele lava le Atua i lau maimoaga, ia, ma lau faafogafoga maimoa mai le atunuu o Samoa i so o se vaipanoa o lenei lalolagi. O le a fai le tatou tatalo. Faafetai le Atua i lou faafofogaina o matou talosaga. Faafetai. Faafetai mo le faaalia o lou finagalo e ala i le tusa o faaaliga ma valoaga a lau afio na e tuuina i lau auauna Ioane. Amen. Tatalo i mataupu sa ma faasoa atu ai i lenei itula. Avea le Atua o se faamanuiaga, o se oso sili lea mo ou tagata o e o lo o faafogafoga ma maimoa mai. Amen. Agalelei le tapenaga o latou soifuaga aua ia lo latou ola auauna ma le tautuaina o lou finagalo. Ae sili ai le Atua o le tapenaina o i matou uma taitoatasi aua ua lata le aso e te faaali mai ai. Ioe. Faafetai i lou faafofoga mai ona o Iesu. Amen. Amen.